Gara-gara batuk, kerjaan jadi berantakan. Bukan cuma sakit tenggorokannya, tapi kita jadi nggak fokus karena lendir nyangkut terus. Itu sinyal kalau saluran nafasmu penuh lendir. Jadi, jangan cuma diredam ya, tapi harus dikeluarkan. Kapsul gurahku dengan ekstrak senggugu dan saga, bantu ecerkan dahak membandel biar nafas plong seketika. Nafas lega dan aktivitas lancar lagi tanpa gangguan batuk. Jangan biarkan batuk menghambat aktivitasmu, redakan dengan gurahku.